Notre prévision de juin s'inscrit dans un contexte de faible croissance, plus 0,8% en 2024 selon le consensus des économistes. Elle repartirait ensuite avec plus 1,2% en 2025, plus 1,5% en 2026 et plus 1,4% en 2027. Dans le même temps, la page de l'épisode inflationniste se tourne. La progression des prix sera encore de 2,5% en 2024 avant de se stabiliser sous les 2% les années suivantes. Actuellement, l'emploi est en phase de ralentissement mais continue de surprendre à la hausse. Et malgré les perspectives macroéconomiques peu allantes à court terme, les créations nettes d'emplois devraient rester bien orientées. Environ 100 000 emplois supplémentaires devraient être créés en 2024 et 2025. La tendance se renforcerait ensuite avec environ 180 000 emplois supplémentaires créés en 2026 comme en 2027. Les effectifs de chômeurs indemnisés devraient quant à eux se stabiliser autour de 2,6 millions fin 2024 avant de décroître à partir de 2025 pour finir à 2,3 millions fin 2027. Et ce grâce à 1. L'amélioration de la conjoncture économique et 2. Et surtout la pleine montée en charge de la réforme d'assurance chômage entrée en vigueur début 2023. Après une hausse transitoire en 2023 et 2024, les dépenses d'assurance chômage repartiront à la baisse à partir de 2025, en cohérence avec les évolutions du nombre de chômeurs indemnisés. A l'inverse, les recettes suivraient une trajectoire positive, bien que réduite par les prélèvements de l'État, pour un montant total de 12 milliards sur la période 2023-2026. Malgré ces prélèvements, le solde financier du régime resterait positif et croissant à horizon de la prévision, avec plus 0,9 milliards d'euros en 2024, plus 3 milliards d'euros en 2025, 5,5 milliards d'euros en 2026 et 11,7 milliards d'euros en 2027. Le désendettement du régime devrait ainsi se poursuivre. La dette de l'assurance chômage atteindrait 38,2 milliards d'euros en 2027. Pour rappel, elle s'élevait à 59,3 milliards d'euros fin 2023. À noter que sans les prélèvements de l'État sur les recettes de 2023 à 2026, la dette aurait été de 25,2 milliards d'euros fin 2027.